Fy enw I yw Twm Aled ac rwy'n astudio Saesneg ym Mhrifysgol Caergrawnt, a fe fues i'n rhan o Rwydwaith Seren tra'n Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg. Mae mynd i brifysgol yn gam mawr mewn bywyd. Nid dim ond i berhau mewn addysg, ond mae'n gyfle i ehangu gorwelion ac i herio'ch hunan i ddatblygu ar sawl lefel. Mae angen bwrw ati mewn awyrgylch cwbl wahanol yn dinas theatr falle, ond mae yna gymaint o gyfleon i wneud pethau newydd. Dwi wedi cyfarfod â gymaint o bobl drwy glybiau fel Cymdeithas Gymraeg y Mabinogi a'r Clwb Rhwyfo, a mae yna lwyth o ddewis i gwrdd â bobl o bob ran o'r byd. Gafaelwch ym mhob cyfle sy'n dod. Mae yna sawl peth i ystyried tra'n dewis pynciau lefel A. Yn amlwg, dewiswch bynciau dach chi'n mwynhau, ond hefyd pynciau sy'n mynd i ysbrydoli chi i ddarganfod mwy. O'n i ddim yn siŵr pan o'n i'n 10 pa radd i astudio, anghyngor i yw i beidio cyfyngu eich hunan. Cadwch ddrysau ar agor drwy astudio gwyddoniaeth a dyniaethau falle. Fe ddewises i gemeg, bioleg, Saesneg llên, mathemateg AS a'r fagloriaeth Gymraeg. Meddyliwch hefyd ynglyn a'ch gyrfa ddelfrydol. Beth fyddech chi'n licio i wneud? Mae hwnna'n help mawr i ddewis llwybr mlaen. Y peth ffantastig am fynd i brifysgol yw'r dewis mawr o gyrsiau sydd ar gael. Sawl un falle bod chi ddim wedi ystyried eto hyd yn oed. Beth am ystyried gyrfa galwedigaethol? Meddygaeth, deintyddiaeth, nyrsio falle, neu beth am bensaerniaeth neu bynciau unigol fel hanes neu Saesneg? Anodd credu bod 37,000 o gyrsiau gwahanol ar gael. Mae yna rhywbeth i bawb mewn prifysgol. Fe fydd y cwrs rydych chi'n ei ddewis ei astudio yn eich hymestyn, yn datblygu eich sgiliau academaidd. Fe gewch chi gyfle hefyd i wella'ch sgiliau dadansoddi drwy ymchwilio, ac yn fy mhrofiad i, fe gewch chi gyfle i ymchwilio i ddewis eang iawn o lyfrau a llyfryddiaeth, o'r cyfnod canoloesol hyd at heddi. Drwy ymestyn eich dealltwriaeth a'ch gallu, fe fydd hyn hefyd yn datblygu eich diddordebau personol a'ch gallu i asesu pob math o feysydd. Ar ben hynny, mae yna gyfle i ddatblygu a mireinio sgiliau trafod proffesiynol, ynghyd a'ch gallu i ymchwilio ac ysgrifennu. Sgiliau sy'n arbennig o bwysig a defnyddiol yn y byd gwaith. Mae cyrsiau prifysgol yn rhoi cyfleon lu i chi, sydd yn ei tro yn agor drysau i bob math o yrfaoedd posib. Gall gradd dyniaethau eich galluogi i weithio mewn amrywiaeth o feysydd gwahanol, o ddalledu i newyddiaduraeth, y gyfraith, parhau yn y byd academaidd, neu droi at ddiplomyddiaeth, neu beth am radd wyddonol, all hefyd arwain at ymchwil, diwydiant astudiaethau academaeth, newyddiaduraeth a llawer mwy. Ewch ati i feithrin sgiliau y mae modd ei defnyddio a'i datblygu a'i trosglwyddo drwy gydol eich gyrfa. Dwi'n hoff o'r ffaith bod fy amserlen yn eitha hyblyg, sy'n caniatáu i fi ymchwilio'n annibynnol. Mae hefyd yn caniatáu i fi barhau am diddordebau personol, un o fanteision mawr y cwrs. Tra mewn prifysgol, chi sy'n gyfrifol am sut ych chi'n treulio eich amser. Rwy'n gallu dewis y darlithiau a'r meysydd trafod sydd o ddiddordeb i fi. Dwi hefyd yn dewis rhai sy'n plethu i'r dysgu a'r addysgu. Ar ben hynny, mae 2 sesiwn, o tua awr a hanner yr un sy'n cael ei galw'n supervisions, neu tutorials mewn prifysgolion eraill, pryd dyn ni'n cael cyfnod dwys gyda thiwtor. Mae angen paratoi traethawd ar gyfer un, tra mae'r ail yn ddosbarth beirniadaeth ymarferol, ac mae angen paratoi deunydd trafod ar gyfer hwnnw. Maen nhw'n amrywio mewn maint grŵp, weithiau gydag un myfyriwr arall, weithiau fesel grŵp bach o tua 5, a mae'r sesiynau trafod yn enwedig yn gyfle da i fynd o dan groen y gwaith, a dod i adnabod eich cydfyfyrwyr. Allech chi ddadlau nad oes na le i guddio, ond mae'r sesiynau yma'n rhan bwysig o ddarpariaeth y brifysgol. Y peth cyntaf i'w wneud yn y marn i yw edrych yn fanwl ar y cwrs. Beth sy'n cael y prif sylw enghraifft, ac a fydd y dull dysgu'n eich siwtio chi.
Cofiwch ein bod ni gyd yn dysgu mewn ffyrdd gwahanol, ac mae'n un o'r ffactorau pwysicaf o ran bywyd prifysgol. Gwnewch yn siŵr bod yr awyrgylch yn addas ar eich cyfer chi. Mae Cargrant yn cynnig y math o ddysgu dwi'n mwynhau, cyfuniad o sesiynau personol, dysgu fesel grŵp a darlithioedd mwy o faint. Yr amrywiaeth yna nath ynenu i, a dyna pham yr es ati i ddewis am geisio. Ond, mae yna elfennau pwysig eraill i'w hystyried. Enghraifft, mae rhai prifysgolion yn rhai sydd ar gampws, ar wahân i'r ddinas, sy'n creu awyrgylch mwy preifat lle mae'ch cyd-fyfyrwyr o'ch amgylch chi. Mae prifysgolion fel Rhydychen, Caergrawnt a Durham wedi selio ar golegau unigol, sy'n creu cymunedau bychan o fewn cyfundrefn mwy o faint. Ac roedd hynny'n denu fi'n fawr. Mae prifysgolion eraill wedi lleoli o fewn dinasoedd, fel bod chi'n nghanol bwrlwm dinesig. Dewiswch yr un sy'n eich denu chi. Ar ôl cael y magu mewn pentre bychan, o'n ni am flasu bywyd dinas, i gael cyfle i grwydro, i daro mewn am goffi'n ddidrafferth. Mae rhai myfyrwyr yn dewis aros gytre i astudio, am sawl rheswm, eraill am symud bant i brifysgol. Mae'n bwysig eich bod chi'n gwneud dewis personol, i adlewyrchu'r math o berson y chi. Ar hyn mae'r sefydliadau yn ei gynnig tu hwnt i'r dysgu hefyd. Oes yna rinweddau eraill yn eich denu chi falle. Enghraifft, adnoddau arbennig mewn Rhywfaes, prifysgol ar lan y môr, cyfleustra teithio neu elfen o'r dysgu. Maen nhw gyd yn ffactorau sy'n werth ei ystyried yn fanwl. Gwnewch eich ymchwil. Dyw bob brifysgol ddim yn cynnig yr un peth. Y peth cyntaf i'w wneud ar ôl edrych ar wefan y prifysgolion yw cael gafel ar eu prosbectws. Fe fydd hwn yn cynnwys gwybodaeth am eu cyrsiau a beth maen nhw'n ei gynnig. Fe gewch chi syniad hefyd o'r graddau sydd angen arnoch chi gael eich derbyn. Edrychwch hefyd ar y mathau o ddysgu mae'r prifysgolion yn ei gynnig. Darlithioedd, y grwpiau a'r seminarau sy'n rhoi syniad o beth sydd ar gael. Os gewch chi gyfle, ewch i ddiwrnod agored. Mae'n rhoi blas i chi o fywyd yn y coleg. Wedi'r cwbl, da chi'n mynd i fod yna am rai blynyddoedd. Syniad da arall yw i gael sgwrs gyda rhywun sydd yn y brifysgol, falle rhywun o'r un ysgol â chi, i gael ambell i dip gwerthfawr. Y cyngor fydden ni'n rhoi fy hunan ym mlwyddyn 10, fyddai i roi pwyslais ar y niddordebau, i fynd ati i gael profiad gwaith ac i ddarllen yn eang am bwnc neu faes da chi'n ei fwynhau. Mae rhwydiaeth seren yn cynnig cyfleon arferchog i'ch helpu chi. O'n i'n ddigon ffodus i gael mynd i Yale, i ysgol haf yr Young Global Scholars, ac mae yna sawl cyfle tebyg fel cwrs haf yng Ngholeg Iesu Rhydychen. Ewch ati i wneud y mwyaf o gynlluniau seren, i'ch helpu chi i wneud cais i brifysgol, i helpu chi gyda'ch aroliadau neu i ysgrifennu datganiadau personol. Fe all seren roi'r hyder i chi i anelu at y sêr ac i gyrraedd eich potensial. Diolch am wrando a gobeithio bod y sesiwn yma wedi bod yn ddefnyddiol. Pob lwc i chi wrth wneud cais, ewch ati i wneud y mwyaf o'r adnoddau sydd ar gael mwyn wneud y dewis gorau i chi. Diolch. Rydym ni'n gobeithio eich bod chi wedi gweld ein fideos dosbarth meistr a chyngor prifysgol yn ddiddorol ac yn llawn gwybodaeth.